Olunaku olwaleero tuli mu kitundu kyebeeta Mulama ekyagaana mu igoloza ly'e Kiwaani mu Busiki North mu disitulikiti y'e Namutumba. Amaina go ni wani? Amaina gange gali oti gakujanja bujanje kenjira mu lulimi olwaisu olweika. Ninze Okalafa Samuel stroke omusiginyi. Lwaki ntekaku stroke omusiginyi? Ntambwireku ebitundu bingi aye nze tintera kukyusya inho lulimi. Ntera okozesa olusiki olw'owaisu ghano e Namutumba kyova obona ntekaku erya musiginyi. Olw'ensonga bbaabba olulimi lwe yali asinga okozesa einho lwabaire lusiginyi kyova obona nga buli gyentambulira nga ntera okozesa olusiki. Era ati ghano ku lusoga maama yali wa lusoga bwemba enkobe kuba aziragho. Yawuumula. Yawuumula. Mukama amusonyiwe. Eh. Yali amaina ge nani? Maama yali ni Florence Kasinga. Ate muzeeyi? Muzeeyi nga ni Christopher Nkenga Sitwoko Kalambasi. Eh. Eh, era omusaadha oyo yali mutabuzi mulungi wa makerenda. Ng'abantu bava buli mundu baidha kiriniki ye olw'okuwonezebwa nga Katonda yamutaaku omukono oguwonia. Yali musawo? Yali musawo. Kitegeeza nga imwe ni ghe mulwala nga yetulwala atuwonia era nga Katonda yamutaaku omukono abava okumpi n'aghala nga bawoneragho inho. Ye ssebo. Eirwaliro lyalinga ghaka ghene ghano oba lyalinga na Mu kusooka lyali wano ghaka ghano mu kyalo era nga ghaligho n'akaduuka era ati bwe baaja nga baigulagho senta bagyeta Bugigiri yatoola eiduuka yalitaayo nga anatundira ebintu eby'eiduuka aghandi yakolera oti kiriniki eyo. Ye ssebo. Mwalimu ebintu eby'okulya mu iduuka ebikalu mwabaamu Aye nga n'amakerenda. biri sapaleti, amakerenda gali ghale kazigo akandi, bino byaba ghano. So nga ghano ghaligho atundagho omwana, ye mwene yaba mule mu kiriniki omwo. Ye ssebo. Iwe otandikira wa okusoma? Okusoma okwange nakutandikira ku Mulama Primary School. Yenatandikira, akasomero ako kaali nga kato inho katandikagho mu buto. Aye mu beira bakoba nti eira era kaalingagho ka nasale ako. Era ni mugenzi bbaabba mbu yasomesaaku mbu. Eh, baba yasomesaaku awo? Yasomesaagho ku so akantu ako mm. kaja nga katambulira awo mpola katyo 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 kasooka kafaagho oku eh. So mu mulembe ogwaife mm. kai kasituka bakaiza engulu bakaiza engulu mm. So awo ghenatandiikira najaawo oku bwenavaawo naira ku Buyiri Primary School bwenvaawo kai omutindo ogwera ogw'omulama gwagema omubabiro waira nairayo nga okwemba kuligho n'ebyemizaano ate nga nze mbinumirwa inho okuba omupiira okulumuka n'okwemba kwene nga ndi mukini naakoba ah nire tirikola bya mizaano bulungi kanje e Mulama nga eriyo omusomesa ayali wa Bukono nga bamweta Kumba.